إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا سيد أحمد زيني دهلان، وعلى من هو به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, di subuh ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana kita sabarataan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat mengerjakan sembahyang subuh berjamaah, kemudian kita lanjutkan lagi dengan pembacaan kitab-kitab ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapat keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dapat menyenangkan hati baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan pembacaan kitab kita. فشبه الإسلام ببيت بني على عمود خمسة، واحد منها في الوسط وهو أعظمها، وذلك شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وأربعة في الأركان الأربعة، وهي الصلاة والزكاة والصوم والحج. فمن وفى بها فقد تم إسلامه، ومن نقص شيئا منها لم يتم إسلامه. Ujar Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, maumpamakan Nabi akan Islam itu dengan sebuah rumah yang dibina, yang dibangun rumah tadi atas lima buting tihang. Nah, jadi jar Nabi, Islam itu seumpama rumah nang dibangun lima buting tihangnya. Kemudian satu daripada yang lima pada pertengahan. Dan ia yang paling besar yaitu syahadat bahwa tiada ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah, dan syahadat bahwa Nabi Muhammad pesuruh Allah. Nah, jadi tihang nang paling ganal yaitu tihang syahadat. Jadi Islam itu diumpamakan sebuah rumah. Jadi tihang nang ganal itu syahadat andaknya di tangah. Kena ada nang ampat buncu pulang di sini nah. Nah, kaya itu Nabi meumpamakan Islam. Cuma nang paling ganal yang di tangah-tangah sini. Nah, syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan syahadat bahwa Nabi Muhammad pesuruh Allah. Dan ampat tihang, nah ya kah? Nah, jadi dari syahadat tadi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu terjadilah ilmu tauhid nang dibahas. Maka kita sabarataan belajar ilmu tauhid itu hukumnya fardu ain. Wajib kita tiap-tiap kepala Islam yang balig dan berakal untuk mempelajarinya. Jadi wajib tunggal ikungan, tunggal kepalaan, nah, mempelajarinya ilmu tauhid tadi. Amun kita kada mempelajarinya, berarti kita bedosa. Nah, disuruh kita mengaji nang tauhid tadi, membahas kalimat syahadat tadi. Nah, ada pian urang datang ke rumah kai-kai, cuma lain kai di sini pang. Anu ji sidin, aku tadi ke masigit belajaran ilmu tauhid. Ilmu tauhid tu sidin masih randah lagi jua aja. Bah, julun nih koyo banar kai ini. Inggih. Masih randah aja sidin lagi ilmu tauhid nih enta. Mun nang tinggi ini ja sidin bubuhan majelis kok. Majelis sidin tangah malam. Bubuhan nang tangah malam ngitu. Julun berarti pian ni ahlinya di hati ulun ja pang lah. Anu, mun kaitu kaya umpat betakun ai lawan pian ulun. Bunyi pina harat banar pang. Kita wajib kalo mayakinakan Allah Ta'ala itu bersifat ilmu. Lalu ulun handak betakun lawan pian, nang kaya apa garang ilmu Allah Ta'ala tuh? Sakalinya kada kawa menjawab. Maka julun tadi bunyi mentengakan banar nih. Baranai sidin. Sabuting sudah. Nang kadua, julun, kita nih wajib meyakinakan bahwasanya Allah Ta'ala itu bersifat kudrat, artinya kuasa. Nah, kudrat tadi kaya julun, kemana ta'aluknya? Ta'aluknya tadi kepada nang wajib kah? Nang mustahil kah? Nang mungkin kah? Kemananya mau beta'aluk? Jadi jar kaya ta'aluk tuh nang apa gerang jar. Nah, julun nih maka harat tadi sudah belajar ilmu tauhid. Iih. Imbah itu sidin bagaru kepala imbahnya tuh. Aku bulik aja dulu nah jar sidin nah. Jadi lawas belang julun. Ihan, kada boleh kita maentengakan ya kalo. Nah, kemudian lagi, dan empat tiang yang lainnya adalah di buncu yang empat. Nah, jadi rumah empat buting tihang di buncunya, kalau syahadat tadi di tangah andaknya. Yaitu pertama sembahyang, nah, yang kedua jakat, ketiga puasa, dan keempat haji. Maka barang siapa menyempurnakan ia dengan dia, maka sempurnalah keislamannya. Dan barang siapa mengurangi salah satunya, maka tiada sempurnalah keislamannya. Nah, jadi dari rukun Islam ini timbullah pekerjaan anggota yang disebut dengan ilmu fikih. Nah, maka wajib jua kita belajar ilmu fikih tadi. Hukumnya fardu ain, wajib tuh tiap-tiap langgar, tiap-tiap masjid maadaakannya nih tuh. Bilanya kada dibacaakan nang inti berdosa tuh. Nah, berdosa padahal. Kita di sini ya alhamdulillah bagamat barang ya kalo lah. Bagamat. Sebab bilanya kada maadaakan, kadada nang membacaakan berdosa sakampungan. Nanti urang datang ni tasarah ai datang ka kada, yang penting kita maadaakan dulu. Nah, jadi ilmu fikih. Jadi dari rukun Islam tadi timbul anu ilmu fikih. Maka barang siapa mengingkari rukun Islam tadi, maka hukumnya murtad. Umpama contoh nang kaya sembahyang lah. Jadinya sembahyang tu kada wajib jua. Handak Allah Ta'ala tu pahamnya bila kita uyuh inya biar kada sembahyang kada apa-apa ai. Nah, itu murtad tu. Sebab inya maingkari. Anu, jurang puasa Ramadan tu wajib lah. Kada wajib jua jinya. Kada apa-apa ai biar kada puasa, Allah Ta'ala tu paham aja. Nah, murtad tu. Tapi kalau ditakoni urang, kanapa jadi kada sembahyang? Aku ni masih belum dapat taufik hidayah lagi nah. Nah, itu kan masih dalam keadaan berdosa besar masih. Kada masuk dalam lingkupan murtad belum lagi. Sebab inya masih koler aja. Kada maentengakan. Nah, kada maingkari. Nah, kalau sudah maingkari, maka itu murtad. Termasuk puasa, haji, zakat tu kada boleh kita maenteng-entengakan. Kemudian wa ma'na syahadati an la ilaha illallah al-iqraru wal i'tirafu bi annallaha maujudan mustahiqun lil ibadah. Jadi artinya dan makna syahadat alla ilaha illallah yaitu berekrar dan mengakui bahwasanya Allah Ta'ala itu maujud. Nah, jadi wajib kita tuh tunggal ikungan mamadahakan, mayakinakan di dalam hati bahwasanya Allah Ta'ala itu ada aja kita. Kalau pian ditakuni urang Allah Ta'ala tu ada lah, ada aja. Ujar siapa aja urang? Rasanya ujar datu pang ada. Nah, kada boleh itu tauhid. Itu ngarannya bataklid. Kada boleh kaya itu. Jar urang Allah Ta'ala tu ada lah. Rasanya ujar kai bahari ja Allah Ta'ala tu ada pang. Nah, ujar kai tu kada boleh tu. Harus lawan keyakinan kita seorang. Ilmu tauhid tu kada boleh bataklid. Lain ilmu fikih kada apa-apa. Nah, jadi dasar kita meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu maujud, artinya ada. Maka bukti dan dalil kenyataan adanya Allah Ta'ala ini nang nyata aja dulu adanya alam semesta. Maka alam semesta ini menjadi kenyataan bagi adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Gawiannya ada, ciptaannya ada, kada mungkin kadada nang maulahnya. Ya kalo? Ini contoh kitab ni aja ya kalo lah. Bagi urang nang baakal sehat, bagi urang nang baakal normal, mungkinlah pian percaya kitab ni jadi saurangan? Mungkinlah? Kada mungkin. Pasti ada nang maulah. Itu urang nang baakal sehat tuh pasti kaya itu. Imbah itu di dalam kitab sini nah batulis kalo rapi kalo lah. Mungkinlah di dalam kitab ini mbah dihambur kitab, ada hurufnya langsung tasusun rapi, maulah? Kada mau. Pasti jar kita ada nang mangarang, pasti ada nang manyusun. Nah, itu tuh. Ini contoh nang nyaman aja dulu. Nah, jadi kita meyakinakan bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, dalil kenyataannya adanya alam semesta ini. Artinya gawiannya ada, kada mungkin kadada nang maolahnya. Jar urang Indonesia tuh, jar urang Indonesia lah, tahi ayam itu jar sidin menjadi dalil bagi adanya ayam. Mungkinlah kaya tahinya aja ada, tahi ayam ada, ayamnya kadada, mungkinlah? Kada menerima akal kita. Itu urang Indonesia tuh kaya itu. Kalau urang Arab, ujar urang Arab, tahi onta itu menjadi dalil dan kenyataan adanya onta. Kada mungkin tahinya aja ada, ontanya kadada. Kada menerima akal kita. Nah, itu tuh ya kah? Pian misalnya melihat bakas caracak ayam di pelataran pian. Ada kada bakas batisnya nang rigat tuh? Mungkinkah caracak ayam tadi ada tanpa ada ayamnya? Kada mungkin kalo, pasti ada bakas ayam. Nah, kaitulah alam semesta ini. Kada mungkin jadi sorangan tanpa ada nang maulahnya. Nah, itu di antaranya tuh. Nah, jadi Setiap nang ada itu belum tentu kawa dilihat lagi. Ada urang datang lawan guru, handak batakun, niatnya ini handak mangalahi guru niatnya. Jadi jar urang nang bailang tadi, guru, setiap nang ada pasti kawa dilihat. Contohnya guru, nah kacamata ulun nang ini nah. Ada kada guru? Ada jar guru. Nah, kawa dilihat. Kawa dilihat. Setiap nang ada pasti kawa dilihat. Lalu nah handak ulun takunakan lawan pian, Allah Ta'ala itu adalah. Jadi ujar guru ada. Mananya Allah Ta'ala? Kada kalihatan. Mananya Allah Ta'ala? Nah, jar guru, bila ikam kaya itu bapandapat, itu salah banar ikam. Setiap nang ada itu bisa kawa dilihat, bisa jua kada kawa dilihat. Nah, sebuting pertanyaan. Iyalah guru ja, kayapa jawabannya? Kaina isuk jawabannya ja guru. Nang kadua, ujar nang batakun tadi, iblis itu diciptakan daripada api. Seandainya inya dimasukakan ka dalam neraka, mungkinlah sakit. Ayo, sia-sia ai Allah Ta'ala menimbai iblis ke dalam neraka, inya ja tabuat daripada api. Ujar guru, isuk jua jawabannya. Ayu ha, kena ikam bila beisukan datangi ha ka rumahku. Isuk datang nang urang batakun tadi. Minum dulu ulun lah. Bismillahirrahmanirrahim. Santai aja gitu ya kalau. Jadi imbah datang tadi lah. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam jar sidin. Bebaya hanya di muhara lawang, Amang Yanto ai. Langsung ditempeleng guru nang tadi. Pang, ditempeleng sidin. Jadi jar nang batakun tadi, kanapa guru pian menempeleng ulun? Pian nih jadi menempeleng ulun apa? Itulah jawaban ikam nang semalam. Lalu jar guru, aku handak batakun lawan ikam. Bakas tempelenganku tu nah, sakit kada? Sakit guru ai nah, heh, sakit banar. Ayu pang jar guru cabutakan nang rasa sakit tadi, tampaiakan lawan aku, kawa lah? Kada kawa guru ai. Cuma sakitnya ada pang nah, cuma jar guru paculakan, aku handak melihat. Ah, kada kawa guru ai. Nah, jar guru. Jadi setiap nang ada belum tentu kawa dilihat. Contohnya bakas tempelenganku tuh. Kawalah dilihat. Mun sakitnya ada ai dirasa. Nang kedua, jar guru, sakitlah tempelenganku tadi? Sakit guru ai, berasa banar sakitnya. Nah, yang kutakunakan jar guru, ikam tuh terbuat daripada tanah. Tanganku ni, tempelenganku ni tanah kada? Tanah jua, tanah dihantamakan lawan tanah, sakit kada ikam? Kada sakit lagi guru ai, bincul lawan biru-birunya. Nah, itulah jawabannya jar guru. Setiap nang ada belum tentu kawa dilihat, tapi kawa dirasaakan adanya. Ini contohnya kita di dalam musala ini nah. Pian yakin kada ada udara di sini? Yakin. Cuma kawalah pian melihat udara di sini? Kada kawa. Cuma kita merasakan ada. Bujur kada? Contoh nang nyaman ja, di awak pian tuh ada ruh. Siapa kada percaya ruh, murtad banar ai lagi. Nah, suahlah pian melihat ruh nang ada di awak pian tuh? Ada kada? Kawalah dilihat? Nah, jadi belum tentu kawa dilihat lagi. Contoh nang nyamannya aja, Amang Yanto ya, kantut tuh nah. Bebau kada? Tak bakantut. Ada kada bandanya? Baunya pang ada lah? Ada. Jakanya kantut tuh kawa dilihat kan pian. Nah, kawa kita behindar. Ini kada kawa behindar, timbul mencium baunya banar lagi. Nah, jadi setiap nang ada bisa aja kawa dilihat. Contohnya nang kaya kacamata. Tapi setiap nang ada belum tentu kawa dilihat, tapi kawa dirasaakan keadaannya tadi. Jelaskah? Nah, kaya itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, sekadar kita mencontohakan aja, ya kah? Nah, sadangnya kah? Lagi kah? Jam berapa dah, Buya? Berapa menit dah? Oh, ya dah tak, ya. Kena insya Allah pulang minggu nang akan datang, wujud kita ini apakah sama dengan wujudnya Allah Ta'ala? Nah, gitu yang kita perlu pahami jua. Allah Ta'ala itu ada, adanya Allah Ta'ala itu secara hakikat nang kaya apa, adanya kita ini nang kaya apa. Dan itu perlu jua kita memaham-memahaminya jua. Handak ulun tarusakan nah, ih, asa anu banar dah. Mudah-mudahan ada manfaatnya lah, ya kalo. Mudahan tadi itu tuh sudah luar biasa pemahaman lawan kita, yakin kita bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Dalilnya adanya alam semesta ini. Artinya gawiannya ada, kada mungkin kadada urang nang maulahnya. Kada menerima akal kita ini nah, bangku maulah ada saurangan. Kada mungkin kan. Ada saurangan tanpa ada nang maulah. Demikianlah alam semesta ini pasti ada nang maulahnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ja nang dapat ulun sampaikan dahulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita seberataan. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapat keampunan zahir batin kita seumur hidup. Mudah-mudahan kita kabul hajat sabarataan. Mudah-mudahan kita salamatan dunia akhirat. Berkat Rasulullah, berkat waliullah, berkat orang-orang soleh. وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.